Loite ho nabonchauvin chibai, tuni khoa video isem kit diu ahile, tulai tah scam thah khat ahung doh in, hiche chu WhatsApp scam ahin. Hiche scam hi nangman nahet lou kah a na phone jouse hack jeng thei ahin. Hijeh chun hiche a hack louna dinga ipi ibol diu ham ti hi isei diu ahi. Hijeh chun alhung kei in naven lang, nangman jong hiche setting hi nana kibol dingin apoimo e. Ahile tulai scam thah hin iti abol u ham ti ahile, unknown number khat na konin na WhatsApp a chun lim ham ipi ham khat nahung kithot in tin. Ahinla hiche lim a polang chu vet le lim hin asunga hi download na kibol kha ngel, asunga hi virus u akoi u ahi. Download ahi nge ngel automatic a hiche chu na phone sese chu hack hi jeng ahin. Hijeh chun a danger mama in, download bol ahile hack hi jeng tina ahin. Asunga chu photo sunga chu virus um ti ahi. Ahile eiho society a hi atamjo hin i WhatsApp u a hi photo hihen lang, ipi video hihen lang, auto download na kikoi ji ahin. Hiche khu a danger mama in, nahet lou kah a khat touvin unknown number a kon chun nangma chu lim nahin thot tahen lang hijongle, nanga chu auto download ahi jeh a chun nathot lut, nahin thot lut na ahile, ahung lut le automatic a download ahile na phone chu kihack chai jeng tina ahi je. Hijeh chun auto download chu hoi iti nangman untick nabol ding ham WhatsApp a hi ivet diu ahi. Hijeh chun nangman jong agang langin nakibol in lang, auto download chu bol da in lang, nangman nadei chacha chu naki download ding deisah ahin, chuna chungchon a chu ijemtia unknown number a hitobang file ho chu ahung kithot kha, photo ho ahung kithot kha ahile, ama chu gangchel in block in lang, report khun nameh ding ahi je ti chu iga sei thau hin tin, chuteng le tun ga sei u hite. Hiche chu untick iti auto download chu nabol ding ham ti ahile, WhatsApp a khu setting a nalut ding, setting a nache a nangman storage a khun lut le chun, hiche a khun auto download aum in, hiche auto download pa khu abon a untick nabol a, nangman nadei dei naki download thei ding joh a khun nakoi a ahile, min ipi ijat nahin thot jongle achama download hitalou ding, nangma chu hiche a kona chu nasave ding ahi je. Tuhin nahon jong na phone ho chu hong un lang, WhatsApp chu ga hong leu chun, ve leu chun, abon a hi auto download na um mai thei. Hijeh chun hiche pa khu auto download na khu nakoi lou diu, chutile nangma secure nahi ding, safe nahi ding ahi je. Hiche ka video hi pha isah uva ahile, YouTube a navet ahile, lungset in subscribe bol lou lai ahile, subscribe nei bolpeh in lang, share nei bolpeh in lang. Chule Facebook a navet ahi ahile, lungset in follow bol utin, share jong nei bolpeh diuvin kahung tauve. Kakipah e, chan che.